pronto. Vamos ver. Tá lá. Resolução. O volume dele fica aqui embaixo, ó. Tem a opção de aumentar por aqui também. But I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my pride. Got some work, man. Que é isso? É, rapaziada, vale a pena, viu? O investimento.